Kiambo teke no kangwa wonso no wa Kongo di antotela. Lundoloka. Ngizi dio vava munavanga e video kia kikanti, ke video kia kieseko, ke video kikiluko ngenena wa yangalala. Wale kikilunkele kanti kinantika mene mbaki de pala kikiame nkotele mu Facebook. Mu Facebook nkwenda guana ngavo ngimbi dio antieto unena mnanko mbovo munazina dia Anna Joyce. Yani ngizivo velo vava. Yani vo kiti kweka ele gimbi dila kizeko kiti kiese kiti nganziza yeto Kongo kakeleza awe kiti nkia diambu dinete vo kavovela empile ya ina yani kavovele. Yani vo yeto Kongo inkangu mosi yewansuka twinena vo ketu bakisanga mambuko. Vo muntu vovele vo diantete ka vovele yeto vo diantatu tuguila jo. Wizikutu finga wizikutu levola vanantanda ndonga ontono. Kizeko keti kweka kele kweka kaele gimbi dila. Yani wao ngizivutu dila kina vo yeto Kongo kafi ingidi yeto Kongo kamene levola yeto Kongo kakuluidi. Disongele vo yeto Kongo ketuni nanganguko yeto Kongo ketubakisanga mambuko yeto Kongo imazo wakikilumantete. Kumakianki ovo yeto Kongo nkia diambo nkia sumutu anata. Ngizivangila kikule video kiaki kitudi di make-up iko kivangi di mpensuki ko kadi kina muna kieseko. Kuma yeto Kongo tuvangilwa kake mpasi za mpile yo nkia sumutu anata. Nkia mbito avanga. Okwenda muna salu yeto Kongo ketuzolo angako. Ofutu kamuna sikola yeto Kongo ketuzolo angako. Fulu kia onto kaka Kongo ketule tambikiandi. Mbikaka kivovelo anga. Wange Anna Joyce. Zibula kikilomatu maku wawa. Muna kikongo ngita kuvutuluila. Kikuvutuluila muna mputuko. Mputo nje yo vova. Kanti kikuvutuluila muna mputuko. Muna kusongela kikilu yeto Kongo. Ketu yangalele ku muna mvovo miya kovovele. Ketu yangalele ku. Idina vo kizeko keti nkiandambu ngeyo watuka mono inkongo. Ibulanga kikilu etuluvo inkongo kadiendinga menjeto mayo vova. Ongeye kizeko. Nzeye saluki yako vanganga kanti munaza ya kikilu zingu kiako. Kizeko. Idina votala. Vo kizeko keti nkia diambo dinete uzavovela emvovo miampile yo. Vo mwene vo kiese kisakidi. Vovaka ni mambo mazingu kiako. Vovaka kanti kuisi simba nga yeto Kongoko. Uzavovanga vo Kongo yinkangu wantete wansuka. Kebaki sanga mambo muna mpila ngeyo voveleko. Mono vomvovele vo diantete yani diantatu kekwenda dio baki sila. Anna Joyce. Anna Joyce. Nkumbu akukaka utagwaita tuka muna nuame. O mambo ngita vova vavo muntu kasasila o mambo ngita vova. Nani uvove ese ovo yeto Kongo ketutoma baki sanga mamboko. O muntu unaimpila nike baki sila ngomambo. Mvovo zako muna mono Kongo vove ese vo ketutoma baki sanga mamboko. Muna mona diame munamba kisilu zame. Mbwenevo engangu zako kikilu kezina kikilu za toma lungako. Engangu zako kezina za toma lungako. Kadi uwe inge fete kwenda bunda kesa engangu wa onto no wa Kongo watu finga. Fingo utufingi di level utu level yi. Kumo vangidio. Kuma kele wavovavo. Ngina yonkundiame. Onkundiame ndo ayuna ketoma bakisanga mambuko. Votu tudidie mambo munabuka. Yani ketoma mo bakisanga. Nkundia ndo ayuna.
kanti kina vonkundi akondo ayino osediani musiguiji ongudiani musikabinda kina vonkongo kena na enganguko unkundi ambi wina we inge fiti kuza vove ukina vombokelele vonkundi yako yani muntu ndio yonkundi yako bosi wadi kumbokela vanambela wavovavo enkundi amekuma o vangilange mambo mpila yo ekuma kubatisilanga mambo kanti ngevo kilendi kwenda kumbokelela kuna ndambo komfite kuza kumvovesela ovava vantandwa ndonga ontono ale obunda kese buka kya ontono yetwa Kongo kovo yetwa Kongo tumazowa disongele mpile yaina muna mvovo mmosinge ovovelevo enkongo inkangwa ntete wantuka ketoma bakisanga mambo ko disongelevo twamazowa twina kantitu yatoma kuvovesao ekingana kya tabambutavo onti voka una ye bundu kya diako ke kizukwanga tadiko disongelevo vo yenu lukutu nuanisa ngakaka yetwa Kongo lukutu vanganga kaka vo nga muntu kafete kuenda kwani kuntwala kafete kake diswa kaka kakalo vava kalendi manta ko diambu danki lutomeneza yavo yetwa Kongo ngangu tunazao yetwa Kongo luvua tumuku tunatanga lutomene ozaya idia odina lukutu nuanisi nanga kaka fuku ye mwini mono yinkongo eki Kongo mpeki au kya kimono ngita kuvutuluila vavo muntu kasasi lo mambo ngita vova ongeye kinavo omwene vo mono kinavo ingimbi dingina tomeneza yakana vomvo vele diambo wantu banga bekumbanga ketuku bangako ngizi kuvutuluila mbe vava kwa muntu nduno zaide ki Kongo keza kusasi lo mambo ngita vova nge ana Joyce kikuiza kovava mpasi ya levola kikulevola kukanti munjila ngita kuvutuluila elumbu yankakavo voele diakavange video kyako voele vange voele gimbi la kuno kwenda gimbi dilanga uditalanga usikidisa ngemvovo myako yetwa Kongo ketu yangaleleko vodia kuvutu kila diakako vobaki de diambu yempangi yako vo kakala Kongo kakala nani vovela yani muntu ndo ayuna obaka nene yani diambu kubunda kezanga yetwa ontsonoko ngeye unzeye wavovavo kibakisanga mambuko ngeye unzaide ozaide nkongo mya ontson kina vonkongo mmosika kangeyo zaidi ketoma kubakisanga mambuko ndangu zanka kampi kutoma sasi langa mambuko ngeye vonkongo mya ontsono ngeye wavaika kale nkongo mya ontsono uvo wavuanda kale nkongo mya ontsono wavuanda kale emono wazayevo bakisanga vokibakisanga vose tu vovange mambo tutoma talanga nkya mambo ndenda vova ouno kya kivwe epala kiyeto yayi kiswe kanga diaka diambuko vosunu na diokaka didieti yidia audio ditulua kidio vava yidi inavo ngizi kuvovesa ana Joyce sikidise mvovo myako nzatoma sikidise mvovo myako yuoka kaivovesi vavo muntu kasasi lo mambo mama mvovelo vava muna kikongo muna ndingami ya yetwa Kongo mono kikilu inkongo wakieleka kikalanga mpenso nikoza vovavo kinkongo ko inkongo kikilu yidina vongeye kina kikizeko keti umosi luwande keti umosi kwei sikidise mvovo myako